Kamisaki arunt'asiñäni, aski suma aka jayp'ukipanaya, hermano. Bueno, hermana, aski jayp'ukipanaya, ukhamaraki taqpacha khitinakatix anchhita aka radio taypi jupanakax, ¿no? Uñt'asipkistu, ukhamaraki kunanakatix, digamos, irnaqasiski, jall ukanaksa jak'ata, digamos, jupanaka, ¿no? Ukax, sañäni información, jall ukampi sarantasipkaraki. Muchas gracias. Kunjamakisisa Universidad Pública El Alto, uksa taypin sarant'ataski, hermano Fortunato. Walikiw anchhit nanaka purt'anipta, aka taypiru, mä juk'a, aka universidad taypinxa, nayakipa akan chika maranxa, qallantaskiw kunatixa programa de admisión, jall uka, ¿no? Taqpacha uka carreranak taypina. Ya. Entonces, nanakaxa anchhita carrera de ingeniería en zootecnia, industria pecuaria, jall uka tuqit purt'anipta. Kunatixa yatiñataki, ¿no? Khitinakatix, digamos, anchhita, khitinaka ist'asipkchi aka radio, aka medio taypita, ¿no? Entonces, taqi jupanakarunak mä invitacionpi purt'ayañ munaptxa, kunatixa aka programa de admisión taypiru jupanaka purt'anipxaspa, kunatixa mäkiw anchhitaxa es inscripción, jall ukampi sarantasipkt, ¿no? Nayraru, aka phaxsi, aka junio phaxsi 28, uka phaxsikamawa katuqasini inscripciones ukaxa, ukatxa 29, jall ukurukipi wakt'ayasix mä examen, ¿no? Uka examen, uka taypina. Mä juk'a yatiñatak, ¿no? Kunjamastan, digamos, yatxataw tuqit, ¿no? Ukaxa, nanaka anchhitaxa aka carrera taypinxa, pusi materiapi mantix uka examen taypinxa, ¿no? Maya tuqitxa, matemáticas, ukhamaraki física, biología, ukhamaraki zoología, ¿no? Química, jall ukham. Entonces, uka taypitwa, mä juk'a uñakipt'asi, kunjamaskisa, waynanaka, tawaqunaka, entonces, niyaki jupanaka, digamos, mä examen taypinxa, digamos, suficiente jall ukham utji, entonces, mäkipi carrerar mantapxarakix. Entonces, aka carrera taypinxa, formación ukasti phisqa marataki, ¿no? Anchhitaxa uka a nivel licenciatura, jall ukhama, ¿no? Aka carrera de ingeniería en zootecnia, industria pecuaria taypin. Entonces, jall uka anchhita, aka medio, ¿no? Nanaka purt'anipta, entonces, uka mä juk'a wakisi, ¿no? Entonces, ukham uñjapxaspa jumanaka, digamos, ukankaskiwa, khitinakatix yatichiri, ukhamaraki waynanaka, tawaqunaka, akasti Chapare marka taypinwa, uka jupanaka, digamos, ¿no? Kunatixa uka tilapia, ukas paku, jall ukham, ¿no ve? Uywachapxi. Uywachapxi, entonces, aka UPEA taypin, janipin nanakax yatiqaw taypin aka markanaktix quedasipktxa, uka taqpacha aka, sañäni, Bolivia markpacharupi uka purt'atarakix, ¿no? Yatxatañata kunjamas akanaka apnaqasix sasin, ¿no? Challwanak taypita, aka, por ejemplo, lago Titicaca taypin, digamos, por ejemplo, mä centro experimental utji, ¿no? El CIDAP, uka taypinwa, waynanakaxa yatxatasipkix, digamos, apnaqäwi, aka, sobre todo, anchhitaxa uka taypin, ukanak. Ukhamaraki, mira, uka wayrunqunak, ukaxa sataraki, ¿no? Abejas, ¿no? Miel de abejas. Jall uka taypir sarantapxaraki, entonces, wali, ukham irnaqasina, sapa semestre ukhamaru yatintasipkarakix, ¿no? Niya primer, segundo año ukax ya mä uk teórica, ukham kimsir maranxa, ya hasta pura práctica, ukat sarantapxarak uka yaqha departamentos taypinakaru. Ukhamaw, ¿no? Wakisi ukat ukham wakanakasa, digamos, altiplano taypinxa. Mä uk amuyt'äwinxa, nanakax saptpi, taqpacha markachirinaka, digamos, aka región occidental, ¿no ve? Yatxatatañasay, digamos, uywanak apnaqasiñatakix. Janipi ukhamakix apnaqañasäkitan, ukas manq'a taypit yatxatañasawa, ukhamaraki reproducción, uka mirayañ taypit yatxatarakiñasa, ¿no? Entonces, industria taypit aka Cochabamba markaru purt'apxarakta, uka waynanakampi, tawaqunakampi, yatiqañatak kunjamas, digamos, mä industria, mä empresa, digamos, nayrar irpxaraysna, ¿no? Entonces, jupanakas, uka taypitxa, janipi anchhitax jupanakax aliqak yatiqapkitix, digamos, kunjamas lurañ uka, ¿no? Jan ukaxa, mä, sañanak propuesta utjixa, jupanakaxa utjañapa, digamos, mä iniciativa productiva, ¿no? Mä proyecto. Entonces, mä empresa, incluso personal, particular, jall ukhama amuyusa. Emprendedor. Emprendedor. Jall uka tuqitwa irnaqasiski. Entonces, aka yatxatäwi taypisti, nanakanxa utjapxituwa, aka Laja markana, Qallutaka, ¿no? Nayraxa uñt'atänwa como Centro Experimental Qallutaka. Entonces, uka taypinpi utjapxi nanakanxa, tanto en la carrera de zootecnia como veterinaria, agronomía utjiwa, mä lugara, sañäni, un centro experimental. Uka taypinkiw, digamos, laboratorio, utjapxitu, digamos, uywanaka. Ukanpi wawanakaxa, aka waynanakaxa yatiqapxix, ¿no? Jani, digamos, mä aula taypin, sañäni, ¿no? Uka cuatro paredes tan a veces, ¿no? Ukhamakikixa, ¿no? Ukaxa, jupanakaxa tanto la teoría como la práctica, Entonces, uka marka taypinpi uka kallutaka, uka centro experimental, uka taypin jupanaka, digamos, uka wali suma, ¿no? Nayrar uñanchayapxarakix. Entonces, teoría, práctica, ukhama sarantataski, kullaka. Walik sañäni ukhamax, hermano Fortunato, kunjaskis ukhamat waynuch utanakar ch'amañcht'ir jutawayta, yatiqrantañän, jan ch'am jiwt'ayasiñänit. Yaqhipanakax escuelat tukt'ayxasins, o cuartelat ña miswajapxarakini jupanakasampi. Yaqhanqax markanakarukiw sarantawayxapxaraki, kuna costuras ukamp sara, na manq'aphayir sara, na tomatenak pallthapir chil sara, wal payllaskiw, 4000, 5000 ganapxsiw. Pero, hermano Fortunato, waynuch tawaqitanakax sarapxipï khaysa tuqirux, irnaqt'anipxipï, mä maras, pä maras, hasta inas qullq mawk'it jikxatt'asniwayapxarakchi. Pero ¿dónde está nuestra profesionalidad? Están, mamcha. Jupanakax khaysa tuqin irnaqt'anipxipï, ukat aka markar kutt'anxapxi ukax. Janiy yatxatatäxapxitix. Aka pachpanx, nayax khä Argentinan irnaqayät, Brasilan ch'ukuriw sarayät, nayatakix pérdida de tiempo ukhamakïkaspas, ukham nax amuyt'irista, hermano Fortunato. Kunapachatix waynuchunakax qullqimp tintayasipxi, tawaqitanakas tintayasipxi, irnaqir sarapxa, inas mä 5000, 6000 boliviano gant'asipchi, ¿no? Pero yaqhipachax janiy askïkarakitix, hermano. Taqpach waynuch tawaqinakar jawillt'añäni, akax qillqant'ayasiñän, yatiqäwix wiñayatakiw, janiw khitisa apaqstaniti aka yatiqäwinak, jiwas pachpatakiwa, ukata wakisi prepart'asipxañanakasa. Aka carrera de ingeniería zootecnia, industria pecuaria, ukax wali askiw, jilanaka kullakanaka, wali askiwa. Kunja jach'a uraqinakasas provinciasnakasan utjasipkistu, marka tuqinakasa, jiwasaxa, uka tuqinakan, uka uywanak uywantapxaraksnaw, yapunaks yapuchrantapxaraksnaw, pero por falta de conocimiento no lo hacemos. Janiw sarktanti, jiwasanakax anqax markanakak uñch'ukisktan, irnaqani, jall ukhamat t'ijtan. Khursat kutt'anxan, jas akarux wal chachachach, warmi warmi purt'anxtan, jan yatxatäwini. Qullqinix purintan, ¿no? Pero ukampirusti yatxatäwinakasasti. Uka uraqinakasax provincias tuqinakanxa, ukhamakiski. Incluso aka carreras taypinakansa, hermano Fortunato, nax siristwa, yaticht'atax utjaspana. ¿Cómo podemos enfrentar contra la sequía? Ukaw wali provincias tuqinakanxa, qhip qhipa maranakanxa, inacht'aw utjaway. Kunjamraksa umanakaxa, wakicht'ataspa, katuqt'aspa, ukanakas yaticht'atarakispan. Uk namayt'arakirista, hermano Fortunato. Walikiw, ¿no? Entonces, mä juk'a, digamos, aruskipt'asikiñäni aka carrera de zootecnia, ingeniería zootecnia, industria pecuaria. Entonces, en esta carrera, por ejemplo, tenemos dos áreas de formación, ¿no? Uno que es la primera área es la parte de la ciencia animal, uk sap, ¿no ve? Ukaxa uywanak wali sum mirayañ, ¿no? Wali sum jach'añchayañ, sum uywanak utjañapa, waljarakiñap tamanakasa, ukhama. Uka uywanakaxa taqpach kastatay, khuchi taypita, qarwanak taypita, wallpata, uwijata, wakanakata, ukham, ¿no ve? Taqpach uywanak kunatix, digamos, uka a veces lechepansa, kunasa, por ejemplo, qarwanak taypinxa fibras, ukax, digamos, mä prenda de vestir, ukham puriñapataki, ¿no? Entonces, ukanakat nayraqat yatxatasi, ¿no? Uka suma mirayañ uka uywanak, uka mä primera área de formación, ¿no? De la carrera de ingeniería. Ukhama. Segundo taypinsa uka payiri ukanxa industria, industria. Entonces, leche taypit, por ejemplo, toda la línea, por ejemplo, de yogures, quesos, helados, uka, a veces, fibra taypit, ninkarsisma, ¿no? Hilos, lanas, ¿no? Ukanakax ni pirtiñasakitix. Jani kunas pirtiñasakitix. Kunjaskisa, hermano Fortunato, wali jach'aspa uksa tuqit parlaña, may reflexionañ. Educación taypita, wali yaqhipacha qhiparstatätanwa, ¿no? No hay ganas algunas veces. Waynuch tawaqitanakaxa, ni ganas uchapkiti, no tenemos esa ganas de estudiar, qhanakiñaparuxa. As conformasiktan kuna irnaqäwimpis, ukaw janaskïkit. Yaqhipacha albañilal irnaqir sara, conformas jaktan, pero no es suficiente. Irnaqt'asmaw, pero yatiqäwimpi, janipin armasiñänit saparaksmaw. Hermano Fortunato, jilanakaw kankapxaraki, aka inscripciones kunakaxa, kunürus qallant'asiway, kunapachkamanisa, ukat naqhañacht'awayta aka examen ukanakax yant'ataniw sasina. Bien, entonces estamos con las inscripciones hasta el 28 de este mes de junio. El día 29 vamos a tomar el examen y, bueno, la publicación de las notas se va a realizar también el 1 de julio. Entonces, los requisitos son fotocopia simple, por ejemplo, dos copias de título de bachiller, fotocopia simple, su fotocopia de carnet, un depósito de 100 bolivianos en el Banco Unión, cuenta única de la universidad. Entonces, ukampi purt'anini, están taypinka comunicación punku taypina, ukaru nanakar, digas, mä carpeta, ch'uxña carpetaru apxaranawayani, nanakas yanapt'apxarakiw kunatix wakiskan ukanakampi. Hermano Fortunato, kullaka. Gracias. Akharunakan jawst'anipxam, teléfonomakar jayt'ataw, y juk'amar jat'añataki, ch'amancht'askakiñatak waynuch tawaqitanakar yatiqawimp sarantañän sasina, jiwasanakan utjasipkistu pata pampanakanxa, aka yatiqaw yatxatt'as kunjaskispas emprendimiento ukham sarastan ukax. Hermano, muchas gracias. Waliki kullaka, agradecido. Waliki, muchas gracias, sañäni.